Ururimi rw'abanyabwenge rutonyanga ubwenge bubereye. Mu Migani 15 umurongo wa 2 niko havuga. Ariko akanwa k'igifu gasuka ubupfu. Ujyana n'abanyabwenge, nawe uzoba umunyabwenge. Umugore w'umunyabwenge aca arondera umugenzi w'umunyabwenge. Umugore w'umunyabwenge aca yaga n'abanyabwenge. Amaze kuyaga n'abanyabwenge, aca arushiriza gukarishwa, kuko nk'uko icyuma gikarisha ikindi, niko umuntu akarisha mugenzi we. Rero niwagendana n'abanyabwenge, bazogukarisha. Ururimi rw'abanyabwenge rutonyanga ubwenge bubereye, buzira mu gihe cyabwo. Haleluya! Abantu barakunda kumwumviriza. Umuntu avuga neza, avuga amajambo y'ubwenge, abantu barifuza kwicara imbere yiwe kugira ngo bamwumvirize. Akaba abantu batama bakunda kukumviriza, canke wama wisanga mu bintu vy'insaku, mu manza vyaduze, naka yaramvuze. Umuntu ukamusanga muri ivyo, mu majambo baramvuze, yaragize uko, izina rya wa muntu rikaguma rigaruka rigaruka, kandi nawe ukabimenya ko ariko biri. Ndagira ndagusaba ikintu, ni ingingo ufata. Hariho ivyizigiro ko ugihumeka. Burya umuntu akiri muzima, hariho ivyizigiro yuko ashobora kuba transformé. Birashoboka. Nasanze tukiri bazima turashobora kuba transformé, umuntu agahinduka akaba uwundi muntu mushasha. Ni ingingo ufata n'imigabo wigira. Namye nsoma iki gitabo cy'Imigani, nsanga Salomo ngo yaciye imigani dusanga muri kino gitabo mu ntumbero yo kugira ngo atwigishe ubwenge, ariko kandi ngo adutoze indero. Kandi burya amajambo ari muri kino gitabo cy'Imigani, abamama tuze dukunde kugisoma, kirahanura mu buryo butandukanye. Haleluya! Umurongo wa 4 uvuga ngo, aha muri 15: "Ururimi rwiza ni igiti cy'ubugingo, ariko urugoreka ni akavunamutima." Murumva, abakenyezi tugize ururimi rwiza, bigeme tugize ururimi rwiza, n'igiti cy'ubugingo. Abantu, igiti cy'ubugingo nacyo, abantu bose bifuza kucugama munsi. Igiti cy'ubugingo abantu bifuza kukijya kw'ivyamwa. Niwavuga amajambo meza, urifuzwa n'abantu, bakifuza kukuyagisha, bakwifuza ko mwicarana n'iminota mikeya. Hari abantu bifuza ko mwicarana n'iminota mike ngo muyage. Umurongo w'7 uvuga ngo: "Iminwa y'abanyabwenge ikwiza ubwenge." Bamama, aho gukwiza urusaku, muze dukwiza ubwenge. Iminwa y'abanyabwenge ikwiza ubwenge, iradomeka ubwenge, ikadomekera ubwenge. Iminwa y'abanyabwenge ikwiza ubwenge no mu bana biwe, akwiza ubwenge. Iminwa y'abanyabwenge ikwiza ubwenge ku kazi. Iminwa y'abanyabwenge ikwiza ubwenge mu kibano. Ngo ariko umutima w'ibipfu si kumeze.